Aasaq manna Kujataa sialoqanngajavippoq. Juuni 19-ianiisoqarpoq kingullermik siallerpoq. Tamatuma kingornatigut immaqa kassialivalu eqqaasanngikkaanni tassa ulloq manna tikillugu suli sialleqqinngilagut. Tamatuma kinguneranik savaatillit narsaatini ivikkanik naatitsiniarnerat iluatsippiarsimanngilaq. Tassa maannakkut panertorujussuuvoq, suna tamarmi assinngartilernikuuvoq. Taama narsaat panertorujussuunersuugami nagginnerat nikitsuarakasiit tamakkua isugutasertaat naggikkaluarput kisianni panernerusut tamarmik naanersoqaat. Sunniuteqarnerluppoq annertuumik kinguariartoqassasoq naatsorsuutigaara ivikkanik katersuinerup tungaatigut. Ukiuuneranilu savanut nerukkaatissat nunanit allanit tikisinneqareersut amigassasut naatsorsuutigineqalerpoq. Nerukkaatissanik piniaqqinnissaq naatsorsuutigisariaqarpoq, tassami ivigartarnissaq najoqqutaralugu ukiut manna piniakkagut ippassaq tikippugut. Kisianni taakku takusinnaanngoreerparput amigartissat. Savaaqanillu toqoraasoqalerpat aamma savat oqimaassusaanut tamanna sunniuteqassangatinneqarpoq. Ajornarpaamilli pisoqassappat savaatillit ilaasa savaatitik ikililertariaqassagaat naatsorsuutigineqarpoq. Imaassinnaavoq aamma savaatillit ilaasa savaatitik ikiliallatsikkaat. Taanna pitsaanavianngikkaluarpoq taamaasiortoqassasoq.